Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжыгар устудьуоннар доруобуйаларын туругун бэрэбиэркэлээтилэр. Биир күн иһигэр 4 устудьуон көрдөрүннэ, өссө үс хонукка 200 устудьуон доруобуйатын көрүөхтэрэ. Маннык тэрээһин сүрэх-тымыр ыарыытын сэрэтии, кэтээн көрүү акциятынан барда. Медиктэр этэллэринэн бүгүн көрдөрбүт устудьуоннар үгүстэрэ харахтара мөлтөҕүн, тиис ыарыыта үгүһүн, сис тоноҕоһун кыһалҕата элбэҕин бэлиэтээтилэр. Кэтээн көрүү кэннэ эмтэнии курсун салгыы поликлиникаҕа барыахтара. Сыллата устудьуоннарбытын маннык медосмотрдарынан хаба сатыыбыт. Тоҕо этэргин биһиги үөрэхпит хасса да эрдэ хаҕаланан баран киэһэ олох хойут бүтэр. Онон бу студеҥҥа холобур бэйэтэ сылдьан эрэ араас балыыһаҕа сылдьан доруобуйатын туругун бэрэбиэркэлэнэрэ бэйэтэ эмиэ туспа күчүмэҕэйдэрдээх диэн этиэххэ сөп. Онон бу биһиэхэ утары баран бу маннык босхо биир кэлим медицинскэй өҥөнү оҥорон студеннарбыт туруктарын көрөллөрө үрдээх үчүгэй уонна бу түмүгүнэн биһиги студеннарбыт бэйэлэрэ сылдьан эрэннэр ким доруобуйатыгар кыһалҕалаах эмиэ эбии көрдөрөллөрүгэр төһүү күүс буолар.